أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара, ийман дина хила болуш болчу нехан куьцаш дуьйцуш дара вай, церан сифаташ дуьйцуш дара вай. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу хьадис. Чулацам и бара вай, вайн элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ийманан декъош ду, иза декъошех уггар деза дакъа ла илаха иллаллах ду, лахара дакъа иза новкъахь йолуш йолу хӀума дӀаяккхар ду аьлла. والحياء شعبة من الإيمان, ткъа эхь хетар, эхь бетталуш хилар иза ийманах цхьа декъа ду аьлла. Оцунах дара-кх вай ша дерриге къамел. И оцу ийманах хьалхара хила долуш долу дакъа ла илаха иллаллах дара-кх. Шена Ӏибадат дан хьакъ дерг вац АллахӀ цхьаъ воцург аьлла. Оцун маьӀна дийцира вай. Оцу ла илаха иллаллах бохуш, оцу тоьшаллин дозалла дийцира вай. Даиманна вайна хаза кхаьа, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхера олий. АллахӀ Далла Ӏибадат де олий. Делахь, кӀезиг хеза кху вайна АллахӀ мила ву те? И АллахӀ мила ву те? И АллахӀ бохучу дешан цӀе хӀун ю те? Оцу АллахӀ Делан цӀераш юй те олий, оцу динах къамел кӀезиг хеза вайна. Цундела таханлерчу хутбангахь вай дуьйцур ду-кх, мила ву АллахӀ? АллахӀ бохуш хила долуш долу дош. Оцу АллахӀ Делан 99 цӀе ю. И цӀерашах уггар коьртий, церан тхьамда ала мегар долуш, церан хьалхарий, уггар езий цӀе, иза АллахӀ ю. Шайн кхетам боцуш хила болуш болчу наха олу АллахӀ аьлча, ваххабистийн дош ду иза олий. Иза чӀогӀа галваьлла, и нийса къамел дац, хӀунда аьлча Къуръан чохь 2700-узза АллахӀ Дела, АллахӀ аьлла цуьнан цӀе яьккхина хилча, и АллахӀ бохуш хила йолуш йолу цӀе цӀех сийлахь ю иза. И АллахӀ бохучу дешан дозалла вай дуьйцур ду шуна, цуьнан чулацам вай буьйцур бу шуна. Иштта цӀе ю иза, бусалба вежарий. КӀеззиг дош долчу хӀумангахь АллахӀ аьлла ахь цӀе яккхича, АллахӀ беркат деш. Кхерам хьайга беанчу хенахь, оцу АллахӀ аьлла ахь цӀе яьккхича, АллахӀ хьуна маршо луш, хьо кӀелхьарвоккхуш, хьо паргӀатвоккхуш, хьо сингаттаме, бале воьжучу хенахь, оцу АллахӀе ахь кхайкхинчу хенахь, оцу АллахӀа сингаттам, бала хьуна тӀера хьалаойбуш, оццул еза цӀе ю иза. Миска стаг цӀа тасавелла ма вац оцу АллахӀ бохучу цӀерах. АллахӀа цунна маршо елла а бен, АллахӀ Дала цунна паргӀато елла а, цунна аьтто бина а бен, я миска гӀийла хила волуш волу стаг а, шен орца оьшучу хенахь АллахӀе цо кхайкхина ма дац хьуна, оцу АллахӀа и айбина а бен. Иштта цӀе ю-кх, бусалба вежарий, шена зуламхо хила волуш волчо шега кхайкхийча, АллахӀ Дала шена жоп луш цӀе ю-кх иза. Иштта цӀе ю иза, бусалба вежарий, шен цӀарах, шеца и цӀе йоккхуш дехча, АллахӀа беркаташ охьадиссош, шен къинхетамаш охьабиссош, шеца дехча, и цӀе йоккхуш дехча, АллахӀа деххала долуш долу доӀан жоп луш, шен цӀарца орца кхайкхинчу хенахь орца догӀуш, иштта еза цӀе ю-кх иза. Ай, бусалба вежарий, шайн ийманаш карла дахалашний АллахӀ боху цӀерца, бакъдолуш, оцу АллахӀца ийман диллар, иза бух бу шуна массо а дуьнен чохь долуш долу ирсе а, кхана догӀучу къематдийнан ирсе бух бу шуна иза, дуьнен чохь кӀелхьарвалар ду шуна иза, кхана догӀучу къематдийнахь кӀелхьарвалар ду шуна иза. Мила ву те АллахӀ? Уггар дика жоп хьан лур ду те вайна аьлча, оцунна жоп лур ду-кх вайна Къуръано. Сийлахь волчу АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу, и сийлахь долуш долу Къуръано жоп лур ду вайна. ЛадугӀур ду вай. АллахӀ Дала жоп ло Къуръан чохь: «الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل». АллахӀ, и ву-кх массо а хӀума кхоьллинарг ву-кх иза. Массо а хӀума кхоьллинарг ву иза. Массо а хӀуманна тӀехӀоьттинарг ву иза. Кхечу аятангахь: «الله نور السماوات والأرض». АллахӀ ву-кх стигланаш сел яьккхинарг ву-кх иза. Стигланаш, лаьттанаш сел даьккхинарг ву-кх иза. Кхечу аятехь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь: «بديع السماوات والأرض». Стигланаш, лаьттанаш кхоьллинарг ву-кх иза. Кхечу аятангахь: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». Шех тера цхьа а хӀума доцуш ву-кх иза. Массо а хӀума хезаш ву иза, массо а хӀума гуш ву-кх иза. Бусалба вежарий, мел чӀогӀа вай ойла йича а, хӀетте а АллахӀ Дела, и муха ву цуьнан куьцана тӀекхуьур дац вай, хӀунда аьлча АллахӀ Делах тера цхьа а хӀума доцу дела. Иштта сийлахьволчу АллахӀа боху: «الله لا إله إلا هو». АллахӀ, Шена Ӏибадат дан хьакъ доцуш верг ву-кх Ша воцург, Ша цхьаъ воцург. الحي القيوم, даиманна верг ву-кх Иза. Массо а белхашна тӀехӀоьттина верг ву Иза. «لا تأخذه سنة ولا نوم». Набаро а, я набар ташано а лоцуш вац Иза. «له ما في السماوات وما في الأرض». Стигланашкахь дерг а, лаьттанашкахь дерг а, ша дерриге Шен долахь дерг ву Иза. Кхечу аятангахь боху вай Къуръано жоп луш: «ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض». Хьуна ца го, оцу АллахӀ Далла сужуд деш хилар латтехь мел долчара, стигланашкахь мел долчара, «والشمس» и малх а, «والقمر» и бутт а, «والنجوم» и седарчий а, «والجبال» и лаьмнаш а, «والشجر» дитташ а, «والدواب» дуьнен чохь йолуш хьайбанаш а, «وكثير من الناس» нахах дукхах берш а. АллахӀ Далла сужуд ца деш берш хӀокху латта букъа тӀехь адамаш ду-кх. АллахӀ Далла Ӏеса хуьлуш кху латта букъа тӀехь адамаш ду-кх, диснарш массо а, оцу АллахӀ Далла тасбихь деш ду шуна, оцу АллахӀ Далла сужуд деш ду-кх, бусалба вежарий. «وكثير حق عليه العذاب». Дукхах болуш болу нах шайна жоьжахатин Ӏазабе хьакхалла бу-кх. «ومن يهن الله فما له من مكرم». Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху оцу аятангахь, Ша сийсазвинарг мила валахь а, и сийлахь ван, и айба Ша охьатаӀийнарг айба, и сийлахь ван цхьа а ма вац. «إن الله يفعل ما يشاء». Шена луъург деш ву Иза, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву Иза. Мила ву те АллахӀ Дела? «إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين». Цуьнан жоп ло-кх. Баккъала а, Ша ву-кх, АллахӀ Дала боху, Ша ву-кх рицкъ луш верг. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву-кх Ша. Кхечу аятангахь: «هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا». Ша ву-кх, шу поппарх кхоьллинарг ву-кх, вай ма-хаъара, Адам дуьххьара поппарх кхоьллина ву-кх. Цул тӀаьхьа дуьнен чохь цуьнан яккха цхьа хан тоьхнарг ву-кх Ша. Кхечу аятангахь мила ву те АллахӀ Дела аьлча: «وأنه هو أضحك وأبكى». И ву-кх и АллахӀ велош верг ву Иза. И ву-кх и АллахӀ велхош верг. «وأنه هو أمات وأحيا». Кхалхош верг ву Иза. Денвеш верг ву Иза. «وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى». Массо а декъах боршо текхавелларг ву Иза. «من نطفة إذا تمنى», тӀуьналлех. «وأن عليه النشأة الأخرى». Иштта оцу АллахӀ Дала юхане хьалакхуьлур болуш бу уьш, юхане денбийр болуш бу уьш. «وأنه هو أغنى وأقنى». Иштта и ву-кх и АллахӀ, Ша хьалделларг и ву-кх, къелаелларг и ву-кх. Бусалба вежарий, АллахӀ мила ву те аьлча, цуьнан жоьпаш дуккха а ду Къуръан чохь. Царах цхьадерш дагардира-кх вай. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо боху шен хьадисангахь. Вайн Элча хилла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьа баланехь хиллачу хенахь, гӀайгӀанехь хиллачу хенахь доӀанаш деш хилла цо, «Ла илаха иллаллахӀ» олуш хилла цо. Шена Ӏибадат хьакъ дерг вац АллахӀ цхьаъ воцург. Ал-Ӏазиму, сийлахь верг ву иза. Ал-Хьалиму, кӀеда-мерза верг ву иза. «ХӀува Роббул Ӏаршил Ӏазим», йоккха хила йолуш йолу Ӏарш кхоьллинарг ву иза. Юха «Ла илаха илла хӀу», ша воцург, шена Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а воцург ву иза. «Роббус самавати ва роббул арди», стигланаш а, лаьтта а кхоьллинарг ву иза. «Ва роббул Ӏаршил карим», доккха хила долуш долу а, эцу Ӏарш кхоьллинарг а ву иза. Эцу хьадисангахь Делан Элчан къамелехь а, эцу АллахӀ Делан сифаташ, я АллахӀ Делан куьцаш хьадуьйцу цо. Кхечу хьадисангахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша фард ламаз дина ваьлча, салам ма деллинехь олуш хилла: «Ла илаха иллаллахӀ», шена Ӏибадат хьакъ долуш вац АллахӀ цхьаъ воцург. «ВахьдахӀу», ша цхьаъ ву иза, «ла шарика лахӀу», шен цхьа а декъашхо воцуш, «лахӀул мулку», ша дерриге паччахьалла ду-кх эцу АллахӀан. «Ва лахӀул хьамду», ша берриге хастамаш бу-кх эцу АллахӀан. «Ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир», и ву-кх массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш. «Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ». АллахӀ Делехь ду-кх ша дерриге а. АллахӀ Делехь доцург хӀумма а дац цхьаьнгехь. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочург и цхьаъ ву-кх. «Ла илаха иллаллахӀ», юха а шена Ӏибадат хьакъ дерг вац АллахӀ воцург. «Ла наӀбуду илла ийяхӀу». Оха Ӏибадат ца до-кх олуш хилла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу цхьанна, эцу АллахӀана бен. «ЛахӀун ниӀмату ва лахӀул фадлу», массо а дозалла а, массо а луш хила долуш ниӀмат эцу АллахӀ Делера ду-кх. «Ва лахӀус санаул хьасан», Хаза хила болуш бу хастамца АллахӀан бу-кх, لا إله إلا الله، مخلصين له الدين، ولو كره الكافرون, шен Ӏибадат хьакъ дерг вац кхин АллахӀ цхьаъ воцург. Ша оха деш хила долуш долу Ӏибадат цӀе де а эцна АллахӀ цхьаьна ду-кх, керста нахана и мел ца дезахь олий, иштта доӀа деш хила вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эца къамелехь вайна гуш долу АллахӀ Делан сифаташ, цуьнан куьцаш. Иштта вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏуьйранга ваьлча, суьйранга ваьллачу хенахь, агӀонна тӀе ваьллачу хенахь, ша дӀатевжинчу хенахь олуш хилла-кх цо: اللهم فاطر السماوات والأرض. ХӀай стигланаш, лаьттанаш кхоьллина хила волуш волу АллахӀ. عالم الغيب والشهادة, гуччахь дерг, къайлаха дерг хууш верг. رب كل شيء ومليكه, массо а хӀума кхоьллинарг, массо а хӀума хьайн долахь дерг. Ас тоьшалла до хьуна, хьо бен шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ца хиларций. أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه. Со Ӏалашдо-кх хьоьгара, сийлахь волу АллахӀ, сайн дегӀера хьадуьйлуш хила долуш долу вон хӀуманашех а, иштта а, иблисех хьадуьйлуш хила долуш долу вон хӀуманашех а, цо хьоьхуш хила долуш долу даккхий къиношех а олий. Вайн Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа нах тӀебаьхкина хиллера, цара элира: «ХӀай Делан Элча, جئناك لنتفقه في الدين, динехь долуш долу хӀумангахь садовлархьама, Ӏилмангахь садовлархьама тӀедаьхкина-кх шаьш», аьлла. فأنبئنا عن بدء هذا الأمر ما كان. Дуьххьара дуьйна хила долуш долу хӀума, дуьне кхолладалар кхидерг и цунах лаций дийцахьа шега аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: كان الله ولم يكن شيء غيره. АллахӀ Дела вара-кх, цхьа а вацара-кх. وكان عرشه على الماء, оцу замангахь стигланаш, лаьттанаш кхоллале хьалха АллахӀ Делан Ӏарш хи тӀехь яра-кх. وكتب في الذكر, цул тӀаьхьа Лавхьул-Махьфуз чу цхьа дӀаяздира-кх, كل شيء, массо а хӀума, къематде кхаччалц мел хила долуш долу хӀума дӀаяздира-кх. ثم خلق السماوات والأرض, цул тӀаьхьа стигланаш, лаьттанаш кхоьллира-кх сийлахьчу АллахӀ Дала. وفيه إثبات وجود الله, эццигахь билгал долу-кх вайн сийлахь волу АллахӀ Дела даимана хилла хилар. هو الأول لا بداية له, шен юьхьиг йоцуш даимана хилларг ву иза. وهو الآخر لا نهاية له, шен чекхе йоцуш даимана хиннарг ву иза. كما قال تعالى: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ша юьхьа хьалхе йоцуш хилларг ву ша, чекхе йоцуш даимана хиннарг ву ша, гуччохь дерг, къайлаха дерг хууш ву ша, массо а хӀума хууш, массо а хӀуманна тӀе хууш ву ша боху. Аса весал волуш ву АллахӀ Дала, баккъала шех ийман диллинчарах дойла, бусалба вежарий. Аса весал волуш ву АллахӀ Дала, шега хьоьжуьйтун долчарах дойла вай, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إنكم سترون ربكم كما ترون القمر لا تضامون في رؤيته. Шен сахьабашка дуьйцу цо, аса ялсаманен чу бахана хила болуш болу нах. Аса ялсаманен чу шу даханчу хенахь боху шен сахьабашка дуьйцу цо. И бутт хьакхетта хила болуш болу бутт бара, аса бутт буьззина хьакхетта бара иза, аса буьйсанна, цо и къамел дечу буьйсанна. И бутт муха го шуна? Билггал къегина гой шуна, эцу кеппара ялсаманен чохь АллахӀ Дела гур ву шуна аьлла. Аса весал волуш ву АллахӀ Дала, аса ялсаманен охӀланах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.